Peserta Pemilu 2024, Abdul Muiz untuk pemilihan DPRD Banjarmasin bersama Rahmah Norleas untuk pemilihan DPRD Provinsi Kalimantan Selatan menjinguki sekaligus bersilaturahmi lawan warga di Jalan Tembus Mantuil, Komplek Lingkar Basirih, Gang Keluarga, Banjarmasin Selatan, tengah hari Selasa, 19 Desember 2023. Warga jua mengaku sudah merasakan program nang telah disampaikan Abdul Muiz karena kada hanya janji tapi sudah terbukti. Peserta Pemilu 2024 Abdul Muiz untuk pemilihan DPRD Banjarmasin bersama Rahmah Norleas untuk pemilihan DPRD Provinsi Kalimantan Selatan nang sama-sama dari Partai Amanat Nasional menjinguki sekaligus bersilaturahmi lawan warga di Jalan Tembus Mantuil, Komplek Lingkar Basirih, Gang Keluarga, Banjarmasin Selatan, tengah hari Selasa 19 Desember 2023. Jadi mungkin ada beberapa. Dalam setiap pertemuan, Abdul Muiz atau biasa dikiau Haji Mumu ini selalu menyampaikan program nang sudah hampir selawas 15 tahun ini dijalankan, di antaranya Jamkesmu atau layanan berobat gratis, membantu biaya kematian, serta memberi beberapa dus banyu mineral bagi warga nang melaksanakan kegiatan keagamaan di langgar atau di musola. Setahun, bukan nang hari-hari aja handak, tapi sudah jalan. Oke, salah. Oh. Sama dengan pertemuan-pertemuan sebelumnya, warga nang beruntung pun akan mendapatkan door prize berupa baju wan alat keperluan rumah tangga. Kipas, dia utang. Warga Gang Bahagia mengaku sudah merasakan program nang telah disampaikan karena kada hanya janji tapi sudah terbukti. Mendapatkan Pak Haji Muiz ini kayak bagusnya kenapa, Bu? Jadi itu masyarakat baik, itu mangan pembantu memberi. Apa aja sudah yang bubuhan pian rasakan Haji Muiz nih? Baik, utamanya dulu lah masalah orang garing sakit, sidin bantu, sidin tolong. Pengantenan. Pengantenan, solidaritas sidin bagus, misi visi sidin terbukti, apa kadada kata-kata apa itu. Jadi bujur-bujur yang terbukti lah. Sidin. Apapun pengorbanannya buat sidin adalah buktinya sedikit demi sedikit pengembangan di Basirih nih. Apalagi kena ada Habib Basirih kan. Ya, apa harapan pian ke depannya? Harapannya ya utama dulu ulun ya gang ulun kena minta anukan yo. Minta semenakan lah gang ulun sebuting di higa tuh ada. Gang ulun buntu pang. Nah, sedikit aja dananya kada banyak jua. Nah, jadi sebuting ulun minta bantuan itu aja pang. Harapan lainnya pang, harapan ulun, mudahan sidin berhasil ke depannya dan sukses, sehat walafiat sidin, apa rezeki sidin lancar, lawan masyarakat jua sidin lebih solidaritas lebih baik lah. Oke lah pokoknya pan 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 semakin. Mudah-mudahan akan datang ada kenaikan. Peserta Pemilu 2024 Abdul Muiz wayah takuni Prima TV mengucapkan terima kasihnya pada warga yang sudah percaya dan merasakan segala program yang telah dilakukannya. Berempat datang ke sini, ya bertiga. Anggota Komisi 4 DPRD Banjarmasin ini pun berjanji akan selalu meningkatkan program yang telah dijalankannya, wan warga pun bisa menjaga kesehatannya. Jadi kami ini memang selalu mengenalkan diri kepada masyarakat walaupun sudah selama ini sudah kenal sama kita, tapi kita pengen lagi untuk mengakrabkan dengan masyarakat kita. Itu penting. Jangan hanya kita ini minta pilih, tapi orangnya kada ada. Apa yang pian tingkatkan lagi, Pak Haji, di Ulun tingkatkan semua, ulun tingkatkan. Pertama aqua, bilanya pengantinan dulu 15 atau 20, sekarang jadi 25. Yang kedua berobat itu tetap berjalan. Yang ketiga kematian kita tingkatkan menjadi 1 juta. Jadi bila meninggal satu warga yang memilih akan kita bantu santunan kematiannya 1 juta rupiah. Dan hari-hari besar Islam, musala masjid tetap kita beri kalau seandainya panitia minta.